Абу СаӀида дийцина, Абу СаӀид аль-Худрис дийцина хьадис ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 607-гӀа хьадис ду кху чохь: «أيما مسلم كسا مسلما ثوبا على عري كساه الله من خضر الجنة», боху. МуьлххагӀа бусалба стаганна сагӀа делла, цунна таро йоцучу хенахь, цунна диъ эшначу хенахь, цунна тӀедуха духар делла хилла волу саг вуй боху, цунна тӀедуха доцучу хенахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхунна уггаре хьашт долчу хенахь къематдийнахь, ялсаман чуьра худра олуш долу кӀадинах духар духур ма ду цунна боху. Цунна уггар чӀогӀа оьшучу хенахь, уггар чӀогӀа хьашт волчу хенахь, тахана тӀедуха духар доцучу хенахь, къематдийнахь тӀедуха духар доцучу хенахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала дӀахьулор ма ву иза боху. Иза бусалба стаганна, бусалба стаг дӀахьулвинарг ву-кх иза. Бусалба стаг дуьнен чохь дӀахьулвинарг дегӀаца цхьаьна бохург ду шуна, духарца цхьаьна бохург ду шуна. Сийлахь волчу АллахӀ дӀахьулор ма ву иза къематдийнахь. МуьлххагӀа волчу саго боху бусалба стаганна, бусалба стагана йоам еллехь боху, иза меца а волуш, меца а волуш, цунна хьал тиша а долуш, цунна диъ эшначу хенахь, цунна иза каравинехь боху, «أطعمه الله من ثمار الجنة», сийлахь волчу АллахӀ Дала къематдийнахь ялсаман чуьра стоьмах йоам хилуьйтур ма ю цунна боху. «وأيما مسلم سقى مسلما», муьлххагӀа бусалба стаганна хи меллехь, хи деллехь, цунна хьогалла йолчу хенахь, цунна хьашт долчу хенахь, масалан, мала хи доцучу хенахь, хи кхачадинехь, хуьлийла иза цхьанхьа тӀом боьдучу меттиг, хуьлийла иза, масалан, до Палестина, кхидерг, тахана хин тӀехула мел хало ю гуш ду-кх вайн цхьайолу меттигашкахь. «سقاه الله من الرحيق المختوم», сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаман чохь ар-Рахьикъ ал-Махтум бохуш долу малар лур ма ду цунна боху. Ар-Рахьикъ ал-Махтум бохург, дӀатоьхна, запечатанный, тӀетоьхна, нагӀар долуш, цхьамма дас куьг Ӏуьттина доцуш бохург ду-кх иза. Цхьанна дас куьг Ӏуьттина а доцуш малар ду-кх иза. Иза муха хуьлу хӀинца, дуьнен чохь долуш долу хӀуманашца сравнить дича, цхьа хьайнех шар чохь дӀадиллина, масалан, цхьа малар хуьлу-кх, масалан, цхьа 100 шо, 200 шо хьалха дӀадиллина. Цунна мах чӀогӀа хуьлу-кх, и дукхах дӀадиллина мел ду. Иштта хьал ду, масалан, окху хьолехь дерг а. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала бусалбачу нахана кечйина малар ду иза къематдийнахь, корта бахош боцуш, мерза а долуш. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта бекхам бийр бу цунна боху къематдийнахь, цо кху дуьнен чохь саг вузвинехь. Яра сагӀа далар ду йоаманций, тӀедухарций, молуш долу хиций. Абу Давуда деана далийна хьадис ду яра, ша Ӏеламчу наха билгал ма-дарра, кху юкъахь цхьацца нах бу гӀийла болуш. ТӀаккха цундела яра хьадис гӀийла ду аьлла цхьаболчара. Но кхузахь дерг цхьа хьукм тӀедужуш хӀума дац, кхузахь дерг, цундела Ӏеламчу наха хьахош хьадис ду яра. Иза цунна дозалла дуьйцуш ду, и сагӀан дозалла дуьйцуш ду яра. Иштта Ибн Ӏаббасо дийцина Делан Элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалату, цунна комаьршаллах лаьцна. Делан Элча, Ӏалайхиссалату, чӀогӀа комаьрша саг вара боху Ибн Ӏаббасо. ЧӀогӀа комаьрша вара иза. Мархи баттахь муххале а чӀогӀа комаьршалла гучуйолура цунна боху. Мархи баттахь къаьхьа де дора цо боху. حين يلقاه جبريل. Жибрила дуьхьал кхетара цунна хӀора дийнахь боху. وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان. Жибрила вахьйу луш дара боху хӀора буьйсанна Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, мархи баттахь. فيدارسه القرآن боху, Къуръан дӀадуьйцура боху Делан Элчано Жибрилан, Ӏалайхиссалам. Жибрилан Къуръан дӀадуьйцура боху мархи баттахь. فلرسول الله حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. И Жабраил тӀедурсачу хенахь, Жабраил догӀуш долу зама ю-кх иза, мархи бутт бу-кх. Оцу мархи баттахь и Жабраил дурсачу хенахь муххале а комаьрша хулар боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату. Хьаькхна баьлла мох буй, иштта тӀехъяьлла хулар боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мархи баттахь. Иза массо а метте кхача гӀерташ бохург ду-кх иза, массо а метте кхача гӀерташ, массо а агӀора гӀо дан гӀерташ хулар боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату, мархи баттахь. Цундела мархи бутт массо а Ӏибадат тӀехь дукхах къахьега дезаш бутт бу. Ламаз хуьлийла иза, Къуръан хуьлийла иза, сагӀа хуьлийла иза, зикр хуьлийла иза, гергарло хуьлийла иза, башхалла яц. Массо а хӀума чӀогӀа хила дезаш ду мархи баттахь кхечу хенчул а. Валлаху аӀлам. Иштта Хьаким ибн Хьизамо дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа даларх лаьцна аьлла: «اليد العليا خير من اليد السفلى، وابدأ بمن تعول». ДӀалуш долу куьг гӀоли ду шуна хьаоьцучул, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وابدأ بمن تعول». ТӀаккха хьайн куьг кӀелахь волчунна тӀе, хьо дала воллуш валахь, хьайн куьг кӀелахь волчунна тӀе дӀаволале боху. ТӀаккха хьайн куьг кӀелахь волчунна тӀе дӀаволале бохург, зудчунний, бераш тӀе дӀаволале бохург ду. Куьг кӀелахь берш уьш бу. Ӏеламчу наха билгал ма-дарра. ТӀаккха дӀалуш долу куьг бохург ду, сагӀа доькъуш верг чул а гӀолехь ву шуна боху дӀалуш верг. Иза иштта кхеташ ду. ТӀаккха «وخير الصدقة عن ظهر غنى» боху. Уггаре гӀолехь долуш долу сагӀа Шена куьг кӀелахь болуш берш буй, царна кхачам бина. То есть шена кхачам бина, цул тӀаьхьа луш дерг ду шуна боху. ХӀинца хьайчарна дала а ца луш, нахана далар ду ца боху Делан Элчано, уггар гӀолехь дерг. Хьайн куьг кӀелахь болуш бу, хьайн уггар хьалха хьайна тӀехь ваджиб долуш берш буй, масала, хьайн доьзаллий, бераший. Царна деллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа нана, йиша, да, ваша, меллиг цу юкъа вогӀуш ву. То есть гергахь мел верг, иза хьалха воккху ахь кхечарел. Иштта боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ГӀолехь долуш долу сагӀа шен куьг кӀелахь дерг кхочуш а дина, цул тӀаьхьа делларг ду боху. «ومن يستعفف يعفه الله». ТӀаккха нахера гӀо ца доьхуш, нахера сагӀа ца доьхуш, сеццаг варий, масалан, тоам бина сеццаг варий, масалан, Дала доьхур дац ша аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала ларор ву хьуна боху, цуьнан юьхь ларор ю хьуна сийлахьчу АллахӀ Дала. «ومن يستغن يغنه الله». Сийлахьчу АллахӀ Дала шена делла долу хӀуманна тоам бинарг вуй боху, АллахӀ Дала цунна синтем лур бу хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И тахана цхьаверг гӀуллакх цкъа цкъа проблемаш дӀайовлуш ца хуьлу цунна, массо а жаловаться деш хуьлу иза. Ахча цкъа цкъа тоьуш ца хуьлу цунна, иза цуьнан шега юхадоьрзуш вопрос ду иза. Цуьнга шега юхадоьрзуш ду иза. Массо а хенахь Делан Элчано аьлларг хӀун ду? Тахана Дала шена деллачунна царна хастам бина, пусар дина, тоам бинарг вуй, АллахӀ Дала цунна синтем лур бац боху. Синтем ло цул тӀаьхьа уже атта гӀуллакх цунна дуй кхидӀа. Яра Бухарича деана, Муслимча деана хьадис ду. Цундела нахегара ца доьхуш юхакхеттарг АллахӀ Дала ша шена тӀе лаьцна ву. Дала шена ша деллачунна пусар дина, шукар динарг АллахӀ Дала шена тӀе лаьцна ву, доцца дийцича. Иштта хьал ду кхузахь деанарг. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду: «قالوا يا رسول الله، أي الصدقة أفضل؟» аьлла. Делан Элчане хеттира боху, уггаре гӀолехь долуш долу сагӀа муьлха ду аьлла хеттира боху. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «جهد المقل», аьлла. جهد المقل, шен доьзал, шен куьг кӀелахь дерг кхочуш а дина, делла долу сагӀа дуй, иза ду элира боху Делан Элчано гӀолехь дерг. Уггаре гӀолехь дерг. Хьо сагӀа луш хилахь, «وابدأ بمن تعول», аьлла цо. Хьайн куьг кӀелахь болчарна тӀера дӀаволале аьлла. Хьо сагӀа дала гӀерташ вуй, хьайн куьг кӀелахь болчарна тӀера дӀаволале аьлла. Делан Элчано. Яра Абу Давуда, имам Ахьмада далийна бух болуш хьадис ду яра. ТӀаккха кхузахь جهد المقل аьлла ду, кхузахь деана جهد المقل боху таро йоцуш волу саг ву иза, ша в основе. Таро яц цунна, но шен куьг кӀелахь дерг кхочуш дина цо, цул тӀаьхьа цхьа жима хӀума сов яьлла-кх цунна. Вот и сов яьлла, шен жима хӀума сов яьлларг ю, и елларг ву иза. Кхетий шу? Иза муха хуьлу, тахана шен де, тахана цхьа запас ю цунна, масалан, 10 тысяч рублей запас ю цунна охьайиллина. Тахана окху баттахь ахча деккхинчул тӀаьхьа, дайинарг дайинчул тӀаьхьа, дӀаделларг дӀаделлачул тӀаьхьа, 10 тысяч дисна-кх цунна. Оцу 10 тысяч тӀе 5 тысяч дӀалой цо, масалан, бахой. Шен даьхних ах даьхни дӀаделларг хир ву иза. Цо и 10 тысяч мел дерг дӀалой, шен даьхни мел дерг дӀаделла хир ву иза. Масалан, бахой, шен куьг кӀелахь болуш берш, царна хьашт кхочушдинчул тӀаьхьа дерг ду шуна вай дуьйцуш дерг. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, уггар гӀолехь делла долу сагӀа ду аьлла. ТӀаккха Абу ХӀурайрас элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «تصدقوا». Делан Элчано цхьана дийнахь элира боху: «СагӀа лойша», аьлла. СагӀа луш хилайша, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьана саго элира боху хьатӀавеана: «يا رسول الله، عندي», шегахь цхьа динар ду, элира боху. Цхьа динар ду, хӀун де ша аьлла. Цхьа динар, там, 4 грамм деши ду-кх иза. 4 грамм деши — это 600 долларов. Масалан, бахой. 600 долларов ахча ду шен долахь аьлла цо, масалан. ХӀун де ша аьлла? Мича ло ша аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалам, хьан 600 доллар хьайна дита элира боху. Масалан, хьайн динар хьайна дита элира боху. Хьайна дита боху, хьайна тӀе дай иза аьлла цо. Хьайн хьашт кхочушде боху ду иза. Хьайн хьашт кхочушде, хьайна тӀедухур дерг а, милар дерг а аьлла. ТӀаккха цо элира боху, кхин цхьа кхаъ ду шегахь, я РасулаллахӀ, аьлла. ТӀаккха цо элира боху, и шолгӀа дерг хьайн зудчунна тӀе дахийта элира боху цо. Хьайн хӀусамнанна дӀало аьлла. Или хӀусамненан хьашт кхочушде цунах аьлла. ТӀаккха цо элира боху, иза кхин цхьа кхаъ ду шега, кхоалгӀа дерг ду шега элира боху. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, тӀаккха хьайн беран дай иза элира боху. ТӀеюху хӀума, кхидерг, кхидерг. ТӀаккха цул тӀаьхьа элира боху цо, кхин цхьа кхаъ ду шега аьлла. ТӀаккха цо элира боху Делан Элчано, иза хьайн хьашт кхочушдеш, хьайн чохь хьадала-вадала вуй, цунна гӀуллакх де элира боху Делан Элчано. ТӀаккха шегахь кхин цхьа кхаъ ду элира боху, пхиалгӀа дерг ду шегахь аьлча, أنت أبصر به. ТӀаккха хьуна дика хуур ду иза мича делла, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. رواه أبو داود والنسائي. Абу Давуд, Насаи иза далийна хьадис ду, яра дика хьадис ду. Кху гойтуш дерг хӀун ду? Ӏелимнаха кхузахь хӀун аьлла? ТӀаккха и коьрта хьалха даккха дезаш долу хӀуманаш ду, уьш ду кхузахь хьахдина. Уггар хьалха хьайн хьашт кхочушдо ахь, цул тӀаьхьа хьайн хӀусамненан хьашт кхочушдо ахь, цул тӀаьхьа хьайн берийн хьашт кхочушдо ахь, цул тӀаьхьа хьайн гӀоьнчийн хьашт кхочушдо ахь, цул тӀаьхьа хьайн уже кхидӀа хьайн паргӀат ву хьо, хьайн луъучун ло ахь и сагӀа. Иза муьлхачу муха, то есть маслахьат дуй, хьалхо даккха дезаш дерг муьлха ду дуьйцуш хьадис ду иза. Цундела кхузахь а кху гойтуш дерг хӀун ду? Ӏелимнаха, цхьаболу Ӏелимнаха даже кхузахь берел хьалха зуда хьалха яккха езаш хилар гойту, хӀунда аьлча зудчунна хьуна тӀехь именно фарз ма дай, масалан, зудчунна хьашт кхочушдар. Цунна тӀедуха дерг, кхидерг, масалан. ТӀаккха иза зуда хьалха яккха езаш хилар аьлла Ӏеламнаха кхузахьа, окху хьадисехьа, бералла а даже, хьайн бералла а. Иштта хьал ду кху хьадисехь гойтуш дерг. ТӀаккха Хишам ибн СаӀда дийцина хьадис ду, Ӏумар ибн Хаттаба, радияллаху Ӏанху, Делан Элчанца цхьана дийнахь, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа лойша элира боху. Сбор е боху ду-кх иза. Сбор дӀакхайкхина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Таханлера дешнаш царна аьлча. ТӀаккха цул хьалха иштта аьллера цо, ткъа и тӀе а веана, и ца го шигахь яра, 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 яра ахчанаш ду аьлла. Элира. Ткъа Делан Элчано цунна хӀун дан деза дийцара. ТӀаккха и хӀун боху ду, и пхиъ долу динар дуй иза, масалан, шен хьашт кхочушдина, вай хьалха дийцира-кх, дика мила ву аьлла. И шен хьашт кхочушдина ваьллачул тӀаьхьа дерг уже новкъа дац боху Делан Элчано. Иза дала мегар ду хьуна. То есть пхиъ долу динар дара-кх иза. ТӀаккха иштта Ӏумарс боху цхьана дийнахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, ахча вовшахто элира шайга боху. Ахча вовшахто, فوافق ذلك مالا عندي. ТӀаккха оцу шегахь цхьа жима сом-ком дара боху Делан Элчано, Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Сом-ком дара шегахьа, шена и, масалан, шен эцар йоркар ду, хӀинца хуьлу-кх цхьа раз аьлла, ахча хьадогӀу хьуна эцар йоркар тӀера. И ахча хьадеана зама яра боху Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха ша элира боху, тахана-м Абу Бакр ца вогӀийта хьуна ша аьлла. Тахана-м Абу Бакр ца вогӀийта хьуна ша шел хьалха ваьлла аьлла. فجئت بنصف مالي. ТӀаккха тахана ша Абу Бакр ца кхуссий дикан тӀехь кхуссуш ю шуна иза. Тахана ша Абу Бакр хьалха ца волий ша цул а, ша цкъа а цӀа вер вац элира боху Ӏумарс. ТӀаккха ша хьавахара боху шен ах даьхни иза. Масалан, 50 тысяч доллар хьадеана цунна, масалан, боху вай. 25 тысяч доллар иза дӀавахана-кх иза. Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузахьа аша тидам белаш, кхузахь дуьйцуш дерг ахча дац шуна. Кхузахь дуьйцуш дерг даьхни ду шуна. Тахана, масалан, цхьаволу саг миллион доллар хила йиш ю цунна, цо 500 тысяч доллар ло. И цунна ийман ду. Цхьаволчун 1000 доллар хила йиш ю долахь, цо 500 доллар ло. Изза ийман ду шуна иза. Кхузахьа вай динехь цифраш царна дац. Вай динехь ийман царна ду. Цунаха иза хьан иймане хьаьжжина ду. ТӀаккха цо, масалан, хӀинца, масалан, миллион доллар долуш, йистехь, масалан, киснахь миллион доллар долуш, деллачо 1000 доллар, цунна хӀумма а яц иза. Цунна 10 рублей санна ду иза. ТӀаккха цундела цунна, то есть иза, а важа 1000 доллар шен долахь долуш волу саго и 1000 доллар дӀаделлий, иза Абу Бакр санна ву, радияллаху Ӏанху. Иза хаа деза вайна. فقال رسول الله عليه السلام, Делан Элчано, ما أبقيت لأهلك аьлла. Делан Элчано шега хеттира боху, хӀун дита ахь хьайн доьзална аьлла Ӏумарига. Сагатдеш ву-кх элча. Цуьнан хьолан сагатдеш ву, цо гойту шен куьг кӀелахь болуш болчу нахана сагаттар кхузахь. ТӀаккха ахь хьайн доьзална хӀун дитина ахь элира боху. Цо элира боху, ша хӀумма а ца, ша изза дитина элира боху Ӏумарс. Ша изза дитина аьлла. То есть тахана ша 25 хьадеана, 25 бухахь дитина ша. ТӀаккха وأتى أبو بكر, кхуза кхечу риваятехь догӀу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, беркат доьхуш Ӏумарна дуӀа дира аьлла догӀу цигахь. Юха кхузахь кхин а хӀун гойту оцу хьадисо? Пачхьалкх юй, бусулба пачхьалкх, паччахь ву, дукха вай цунах, хьалхаваьлла саг ву. ГӀазот долчу хенахь, хьашт долчу хенахь, бусулбанеха, масалан, хьал тиш долчу хенахь, паччахьо оцу нахе кхайкхам бан йиш хилар гойту. Кхайкхам бина, хӀей, хьадуьйлал, кӀентий. Тахана миллион доллар дерг ву, 10 миллион доллар дерг ву, кхин верг ву, масала, хьадуьйлал, шайн таро ерг лол аьлла, ала йиш ю боху паччахье. Ӏеламнаха кху тӀе тевжина. Цунаха вай закат дуй, и закат фарз дерг ду. Цу тӀехь цхьа а къамел дан а дац. Вуьшта бусулба нахана юкъахьа яра хӀума лелаш ду, вовшах гӀо дар, накъосталла дар, орцах даккхар дуй. ТӀаккха цо делларг дуккха ахча ду, Ӏумарс делларг дуккха ахча ду. Дуккха ахча ца цо иштта эр а дацара, шен хьан тӀедеана ахча дара, и ахчанна ах дӀаделира ша аьлла. Ӏумар къе вехаш хилла саг вац иза. ТӀаккха وأتى أبو بكر بكل ما عنده. ТӀаккха Абу Бакр веара боху шен мел долу даьхни дахьаш, Ӏумарс дуьйцура. ТӀаккха فقال, Делан Элчано элира боху, хӀун дитина ахь чу аьлла. ТӀаккха цо элира боху, أبقيت لهم الله ورسوله. Ша АллахӀ а витина царна, элча а витина ша элира боху Абу Бакрс, радияллаху Ӏанху. فقلت, тӀаккха ша Ӏумар шен дагахь элира боху, لا أسابقك إلى شيء أبدا. Кхул тӀаьхьа ша хьоьца цкъа а цкъа къийсалур ма вац ша, я шега хьо кхоссалур ма вац. Аьлла ша шега решить дира ша Абу Бакрс, ой, Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Абу Даудс далийна, Тирмизис далийна хьадис ду яра. ТӀаккха оцу хьадисо гойтуш дерг хӀун ду, уьш, и Ӏумарс, Абу Бакр, аша массо а хенахь вовшашна диканна тӀехь къийсалуш хилла-кх уьш. Диканна тӀехь къийсалуш хилла уьш. ТӀаккха къахьоьгуш хилла цара диканна тӀехь дуй. ТӀаккха Ӏусманс, радияллаху Ӏанху, кхидерг дукха ахчанаш цара Делан некъа тӀехь, Делан Элчан заманехь, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш дӀахецна хилла аьлла, деана дуккха дийцарш ду. ТӀаккха 2,5 процент дӀа а елла, Ӏаш ца хилла шуна. Тахана 2,5 процент дӀалуш волу саг ву, цунна ша красавчик хета. Цунна ша къаьхьди деш хета. Тахана и дац шуна вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашна Ӏамийна хилларг. Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, 613-гӀа хьадис ду кху чохь: «إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها». Зудчо шен чохь йолуш йолу йоам юй, кечйина йолуш йолу йоам. «غير مفسدة», талха ца талхийта, гал ца ялийта, масалан, шен лулахошна дӀалохь боху. «كان لها أجرها», цунна ял хир ю шуна боху оцу зудчун. «بما أنفقت», цо ша делла долу сагӀан тӀера ял хир ю шуна, «ولزوجها», цунна цӀийндена ял хир ю шуна боху Делан Элчано. «أجره بما كسب», цо ахча даккхар бахьана долуш. Ахча деккхина, чохь йоам йина, йоам сов яьлла. Сов яьлла зудчо сагӀина делла, цӀийндега хьатта ца гӀоттуш, масалан, йоам. Эцу меттехь зудчунна, цунна цӀийндена шинна а ял хир ю шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وللخازن مثل ذلك». Иштта ахча ларош волу саг вуй, казна аьлла ду-кх иза, казна тӀегӀоттийна волу саг вуй, иштта, масалан, цхьа хӀума гал ца ялийта, цхьа хӀума гал ца ялийта, цо дӀало-кх, масалан, казна чохь картол ю, казна чохь хорбаз ю, башхалла а яц иза. Цо талха ца талхийта, дӀаелли-кх и сагӀина, масалан. Иштта меттехь Делан Элчано цунна а ял хир ю боху, цунна тӀегӀиттинчарна а ял хир ю боху. И еккхинчарна а, и деллачарна а, массарна а сагӀа цхьатерра ял хир ю боху. И талха ца талхийтархьама дина-кх цо иза. «لا ينقص بعضهم أجر بعض شيئا». Царна цхьанний дена эшам хир бац шуна ял тӀехь, цхьатерра ял хир ю шуна боху. Иштта متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Ткъа Ӏелимаш наха кхузахь хӀун боху, масалан, зудчунна сагӀа дала мегаш хилар гойту цӀийндега хьатта ца хоттуш. Муххале и цуьнан шен даьхни хиллехь. Цуьнан шен даьхни хиллехь. Кхузахь-м цӀийнден чохь долуш долу йоам ю кхузахь юьйцуш ерг. Йоам-м вайн ма хаара, цхьанна дас хӀума эр ма дац, масалан, чуьра йоам сагӀина елча, я лулахочунна цхьа хӀума елча, масалан, ша цхьа йоам кечйича цунна тӀера торт елла, кхиъ елла, цхьа елча, цхьанна дас хӀума эр ма дац. Цундела, но муха дийча цӀийнден ахча ма дуй иза. Ткъа цигахь Ӏелимаш наха иштта кӀезиг-мезиг долуш долу хӀуманаш тӀера зудчо хетта оьшуш дац аьлла. Ткъа цо сагӀа дина ният динехь, цунна а, цунна цӀийндена шинна а ял хир ю аьлла. ХӀунда аьлча цӀийнден в основе хилла, цунна хууш а хилла доцуш, цунна ял йоьду цунах. Цунна цӀийнда, цунна зуда дика хилар бахьана долуш. Иштта хьал ду. Вуьшта, масалан, ша зудчо шен даьхни, масалан, хаттар дуй, иза Ӏелимаш наха лераман тӀе доьдуш ду аьлла. Шен цӀийндега, имам Малики мазхабехь цо луш долу сагӀа доккха далехь, тӀаккха хатта йиш ю иза обязательно. Масалан, хӀинца цуьнгахь 1000 доллар ду, 300 доллар сов и сагӀа дала гӀерташ ю, тӀаккха цо хатта деза аьлла имам Малики мазхабехь шен цӀийндега. Вуьшта Ӏелимаш наха хӀун аьлла, и хаттар дуй, масалан, и хаттар а шен цӀийнден лераман хоттуш ду иза. Шен ахчан да йоцуш хоттуш дац иза. Да я ма ю иза, шен ахчан да я ма ю иза. Амма цо и шен цӀийндеца болуш болу лерам буй, цуьнга а ца хоттуш, хӀуманаш ца леладо-кх цо. Я цунна в обход хӀуманаш ца леладо-кх цо. Цуьнан болуш болу лераман. Валлаху аӀлам. Иштта Абу СаӀидас дийцина долу хьадис, яра тӀаьххьара хьадис ду, со гал ца ваьлла закат чохь. Абу СаӀидас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа, Ӏийд дийнахь, гӀурбан дийнахь ара а ваьлла, ламазе веара баха. ثم انصرف, ламаз дира боху цо, цул тӀаьхьа нахана хьехам бира боху цо. Цундела Ӏийд ламаз цкъа ламаз дой, цул тӀаьхьа хьехам беш ду. Рузба санна дац. وأمرهم بالصدقة. Цул тӀаьхьа цо цаьрга сагӀа ло элира боху. СагӀа луш хила элира боху Делан Элчано. Кхайкхам бира боху, юха тӀаккха а гуш ду яра. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀане кхайкхира боху нах. قال: يا أيها الناس تصدقوا, хӀай нах, элира боху цо. СагӀа луш хилайша аьлла. ТӀаккха ша хьехама, цул тӀаьхьа хьехам бина цо, цул тӀаьхьа хьехам бина ваьллачул тӀаьхьа дӀа юхавогӀучу хенахь, зударий болчу кхаьчча сецира боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату. Зударий тӀехьа хилла-кх боьрша нахана. فإني, тӀаккха Делан Элчано элира боху зударшка: يا معشر النساء تصدقن, аьлла. ХӀай зударий, сагӀа луш хилайша аьлла. СагӀа луш хилайша, فإني رأيتكن أكثر أهل النار. Жоьжахати чохь, шен жоьжахати гойтучу хенахь, цу чохь болуш болу дукхах болу нах зударий гина шена, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цара элира боху: يا رسول الله, хӀун дина оха аьлла? Жоьжахати чу кхача хӀун дина оха аьлла? Элира боху цара. ТӀаккха цо, Элчано элира боху цаьрга: تكثرن اللعن وتكفرن العشير, элира боху. Шуьгахь дукхах болу зударшкахь долуш долу лазар, иза мотт боьха хилар, неӀалт сов бахар, матта тӀехь неӀалт хилар, وتكفرن العشير, шайн дахаран реза ца хилар, шайн цӀийнден реза ца хилар, шайн хьолан реза ца хилар. Ду шуьгахь дукхах болчаьргахь боху ду иза. Массаьргахь боху дац шуна. Дукхах болчаьргахь и хӀуманаш ду, то есть матти проблема ю зударшен, мотт ца сецча, я дуьхьал луьйш, я нах буьйцуш, масалан, я цӀийнден луьйш, тӀаккха шолгӀа дерг дахаран реза йоцуш хилар ду. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, дуккха а болу зудашкахь хуьлуш дерг ду аьлла цо иза. «ما رأيت من ناقصات عقل ودين». Валлахи, шен гина ма бац аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, шу санна болу нах, шен гина ма бац. Я хьекъалан эшна а болушехь, дегӀан эшна а болушехь, динан эшна а болушехь, «أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن», аьлла-кх цо. Амма хьекъал долуш, товш волуш волу сага хьекъал дӀа ма хьо аш аьлла-кх цо. Оццул шу гӀийла а болушехьа, оццул шу гӀийла а болушехьа, нахана юкъахь, масалан, товш волуша, доккха дегӀ долуш волу сага эс-кес дӀа ма хьо аш аьлла-кх цо. Иза зудчо боьршсагана тӀе Ӏаткъам беш хилар хьал ду Делан Элчано кхузахь дийцинарг. ТӀаккха цул тӀаьхьа Делан Элча чу вахара боху. Чу вахана, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Зайнаб еара боху Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн МасӀуда зуда яра. ТӀаккха цо элира боху, мила ву аьлла, Зайнаб ю элира боху, хьан чу яйта аьлла, «نعم، ائذن لها», хьан чу яйта элира боху. «يا نبي الله، إنك أمرت بالصدقة وكان عندي حلي». ТӀаккха цо элира боху, я РасулаллахӀ, ахь тахана сагӀа ло олуш хезира шена, ахьа и хьал дӀакхайкхина хезира шена. ТӀаккха шегахьа деши дара боху. «فأردت أن أتصدق به». ТӀаккха ша и деши сагӀина дала лууш яра боху. Ахьа и аьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха Ибн МасӀуд, цуьнан цӀийнан да ву-кх Ибн МасӀуд. ТӀаккха Ибн МасӀуда элира шега боху, ша дала ял аьлча, «أنه ولده أحق». Хьо нахана лучул а суна ло иза, элира боху Ибн МасӀуда. Суна а, хьайн берана а дахийта, амма Ибн МасӀуд къен хилла ву. ТӀаккха: «من تصدقت به عليهم». Ахь суна лохь, хьайн берана, суна а лохьа, уггаре дукха ял хир ю хьуна аьлла шега шен цӀийнан дас, хӀун де ша аьлла, еана-кх иза. Дагайолуш еана-кх иза, масалан, сагӀа дала лууш ю иза, Делан Элчано аьлла дера. Но кху меттехь цӀийнан дас ахь хӀун леладо аьлла цуьнга. Кхузахь вай чу хьал даа хӀума а доцуш Ӏаш ма ду, масалан, аьлла, аьлла-кх цо цуьнга. ТӀаккха хьайн доьзална делча, хьакъ доккха, ял йоккха хир ю хьуна аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху, «صدق ابن مسعود» аьлла. Бакъ луьйш ву хьан цӀийнан да аьлла. «وزوجك وولدك أحق من تصدقت به عليهما». Ахьа сагӀа лур долу уггаре а хьакъ долуш волу саг хьан цӀийнан дай, хьан бераш ду хьуна, элира боху. Бухариса далийна хьадис ду хӀара, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта ша сагӀа далар вай хьалха хьахдира-кх вай, цӀийнан даса шен зудчунна, шен берана уггар герга нах бу уьш аьлла. Зудчун хьокъехь изза хьал ду боху ду иза. Нехан нахана лучул а шен цӀийнан дена дала дезаш ма яц иза, окхунна-м шен зуда лело езаш важиб ду. Амма оцунна, масалан, зудчунна шен цӀийнан да лело везаш ма яц иза, амма цо сагӀа луш хилча, уггаре а хьалха, уггаре а чӀогӀа хьакъ долуш волу сага шен цӀийнан да, шен бераш ду аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зудчунна иштта цӀийнан дена ма-алларе. بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.